Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyper Bilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Ano nasa Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Ay, di magparairiro. Tapararehas po ang tig-aalat takunan Kuya Nal. Ta sa aga, petsa 30 na baga. Pero ang problema Kuya Nal, ta may petsa 31. Kaya posibleng sa aga pa Kuya Nal, lumaog itong sutiga sabi ni Kuya Nal na may good news na. Maray na pagkaudto po sa gabos sa nakantabay sa Indang Harong oy petsa 29 ng unyan kan Agosto 2024. Imagine Kuya Nal, perang turog na sana, madangog na po nindoan mga kanta, mga kansyon ni Jose Maria Chanta dalig di sa Pilipinas ang may pinakahalawig na selebrasyon kan Christmas. Pwede nang pwede nang magtipon nin mga pangpakumkum, pang regalo sa mga aki. Pwede na ako Kuya Nal magpoon mag-caroling. Tama po yung mag-abot kaan ang December 25. Dakol na ako Kuya Nal na natipon sa Alcansya tanganing makabakal. Tapag mga arog ba ka ng mga season na iyan, ining holiday season, dakol ang mga sales. Sabing sales kan mga mall. Tadakol ngayang mga kwarta ang mga tawot igwa ki 13th month pay, may bonus, plus may sweldo. Sana everyday po digdi Christmas and every month dapat may Kuya Nal, may bonus para at least tangunan bagata medyo naghahalangkaw. Ano nga yung medyo angel? Talagang halangkaw po ang pamresyuhan kan mga produkto. Maski na sa nga ni Kuya Nal an kamatis. Grabe na po ang kantidad. Duman sa na nabakalan ko Kuya Nal kan sarong aldaw. Ang sarong kamatis 7 pesos. Ang sarong bilog na sibuyas 8 pesos. Kaya, ang tigigibo ko yan kan mga gurang, itong tigbabarang nga abanga itong mga tigluluto na, I mean, itong rekado sa tigagamit sa pagluto. Tigbabarang nga yan ko yan. Taso, kusa sa nang magnamit, duman sa mga medyo kulang ang budget. Pero sabi nga ni Ibaga, nasa-survive man nga oral daw, tolo sa good 4 na beses pa man nagkakaon oral daw. Kaya, wala katang maginibuta. Sabi nga ni iba ka nagkadang iyo ngay sa mga binuroto nindo. Ang promesa, 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Mala Kuya Nal. Maray na pagkauto kay Nanay Capmafe Velasco kan Barangay 33, Peniran de Legazpi City. Pero ini sa mga matitibay na kapitan digdi sa syudad kan Legazpi. Sa palan Kuya Nal, itong mga nag-train kan sa mga nagsabay duman sa street dance competition. Itong grupo kan mga kaakian dyan sa may parte kan Padang o Pawa. Itong tribo epikultura digdi sa syudad kan Legazpi. Sinanay Mafe ang saro sa mga nag-train kay itong mga nagsarayaw na mga kaakian sa Ibalong Festival 2024. Kailan mo Kuya Nal nakapasyar dyan sa Sawangan Park kang Subirubir Plaza na iyan. Natangay Angel, pagbanggi po kaya, ulmong na ako sa harong. Pero po digdi saro iyan sa mga dakula and dakulang activity digdi sa syudad kan Legazpi dahilan almost 4 years na napindyante yan dahil sa pandemic. And then last year ko tig-try na siyang ibalik pero dahil sa eruption sa sitwasyon kan Bulkan Mayon para mientras po tabi na pig oktaba iyan.
May nabasa ako Kuya na sarong news item sa Lado Nasyonal. Saro ining kahagadan kan ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senado na imbestigaran itong mga empleyado kan gobyerno and then itong elehidong opisyal na naiimbwelto sa illegal na droga. Dapat da kay ako na imbestigaran ini and then malinig itong mga opisina di gobyerno na mahali itong pag-iisip kan tao na involve may mga nagkakadarkop kay Kuya Nald na mga elected official and then mga empleyado kan gobyerno na involve po sa it's either transaction kan illegal na droga, nagpapabakal, nagbabakal, at nagagamit. Sa naramduman ko, kanakalihis na aldaw, may ipigpaluwas na informasyon an Albay Police Provincial Office na sarong barangay, incumbent barangay kagawad dyan sa may parte kan Malinaw Kuya Nald, nadakop na nagpapabakal nin illegal na droga sa sarong pulis na nagpanggap na pusher buyer. Imagine Kuya Nald, sarukan opisyal, tapos po digdi, involved ka sa droga. Di ano ka na magiging impression duman sa imong mga nasasakupan na residentes, diba? Pero ini sa ipigbusol na Senate Resolution number 1163 ni Senador Ronald de la Rosa na tinaawan ng direktiba ining Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na imbestigaran ang nasabing issue. So dapat ang mga opisyal kan barangay iyo ang nagiging katuwang kan PNP, kan PDEA, and iba pang mga government agencies sa saindang mga lakdang asin kampanya kontra sa proliferasyon ng illegal na droga sa saindang lugar. Kaso hapon may nag-send sa kuyang information na ang PDEA Regional Office number 5 headed by Regional Director Edgar T. Jubay padagos na Kuya Nald itong monitoring ka itong mga vape shop sa satuyang palibot dahilan ta duman sa may parte kan National Capital Region and then ining Region 3 and Region 4 dakul mga nagkadreskubre nagkadarakop na itong mga vaping products ba Kuya Nald, pero ang laog itong may mga halong marijuana. And sabi ni RD Jubay na bako nga imposible na magkaigwa ka andig sa Bicol Region. Ta ining mga region na ining NCR, Region 3 and Region 4, halos kataraning lang inikan mga probinsya digdi sa Bicol Region. Partikular na ining probinsya kan Camarines Sur and Camarines Norte. Kung kaya asay duman sa mga physical store kay ni mga vapes, na nakailing na ako ni Kuya Nald na mga vapes na ini, ang laog kaan actually tigbabawal iyan kan gobyerno, lalang-lalo na itong paggamit and pagpabakal sa mga menor de edad. Dahil nga nita, syempre, peligro man po iyan sa salud kan si Isay man. Bako lang itong mga naghihigup ka iyan, naghihipak ka iyan ng mga vape products na iyan. Pati po duman sa mga nasa palibot na tamitiga apol bagatang second hand smoker. Itong mga nakakalanghap kan aso. Sabi ni Kuya Nald, asay duman sa mga physical store, tigmo-monitor man nila itong mga nagpapabakal nin vape sa online. Mas madali kayaan pagpabakal nin vape kung iaagi iyan sa online, tigpo-post sa Facebook, tigpo-post sa TikTok, sa Shopee, sa Lazada, and other social media platforms. And ang sabi digdi ni Regional Director Edgar Jubay, ang si Isay man po na madadakop na nagpapabakal nin mga cannabis flavored e-cigarettes as in iba pang paraphernalia na pwedeng mahampang sa kasong pagbayolar sa RA 9165 o inintigaapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kaya duman sa mga magurang, make sure po na tabian sa indong mga akian na waraanin na pigagamit kayo ng mga produktong iyan. And make sure na day ka nagagamit sa indong mga aki. Tanganing mapreventaran man po na ma-involve sa ma-involve po sinda sa mga siring ka na activities na nakakaraot sa indang salud. Naramduman ko kansarong simana ipiglansar kan PDEA Albay headed by
Provincial Officer Noe Brigel, katuwangan Albay PPO and iba pang itong su ining gobyerno provincial kan Albay. Itong su pagpapakusugman kan information dissemination campaign sa mga fisheries ta digdi sa palibot kan probinsya. Dahil ta dakol na mga posibleng magamit ang kadagatan ta sa pagkakaigwanin transportasyon and transaksyon in illegal na droga. Kaya dapat, sabi duman ni PD Noe Brigel, saro sa mga magiging katuwang ninda sa pangapudan and kampanya kontra illegal na droga. Iyo po ini mga parasira. Tapos syempre, matuturoan duman ko enald kung paano mo ma-determine ang mga parasira ngay dyan sa lawod ang nagkakaigonin transaksyonin illegal na droga. Dahil ang tanganing mapugulan itong magamit itong su kadagatan sa pagtransportar and transaction kan illegal na droga dahil ang dakol na mga barangay. Dahil ko lang marumduman so sabi ni PD Police Colonel Julius Anunevo kung piraso eksaktong barangay digdi sa probinsya kan Albay nasa Costales. Kaya pagtrabangan tayo ni actually kasubago sabi ni RD Jubay na ang kampanya kontra illegal na droga ang bako lang po sa indang responsibilidad. Saro ining shared responsibility kan komunidad and then itong sa stakeholders and then syempre ang kanya-kanyang mga individual. Tanganing ang pigiinguwa kaya ang unyan kan gobyerno at particular na PDEA Bicol na maski saro una na taon digdi sa Bicol region may deklarar na drug cleared na province ang tigihiling-hiling ko kuenald ang posibleng mainot kaiyan iyo po ang probinsya kan Catanduanes. Sa date na sana itong sa mga munisipyo infested pa o may impluwensya pa kan illegal na droga and digdi sa Bicol region may mga nagkakapera pa nas 11% pa kan mga barangay itong mga drug affected barangay an ipigpapararon pa sa magkakanigong proseso and deliberasyon kan Regional Oversight Committee kumpeso yan kan PDEA, PNP, DOH and iba pang mga ahensya di gobyerno tanganing may deklarar naman na drug clear. Pero pag once na-declare na drug clear, baka man ibig sabihin na hanggang dumana sana ang mga gigibo na lakdang kan kanya-kanyang barangay officials dahil ang takaypuhan po yan masusteniran. Pag halimbawa na-declare na kamong drug cleared pero may nadakop pa ngayon dyan, halimbawa may nadakop na persona nagkigunin transaksyon dyan, may nadakop na mga personang nagagamit parikiraray ka mukhaan na bawion itong sa nabing deklarasyon na iyan maski pa na itaw na iyan sinukan magkakanigong ahensya. Maray na pagkaudto kay Kuya Louie Ariola. Sabi na, hi Ma'am Angel, maray na pagkaudto po. Kuya Louie, sain ka na po ngunyan. Data ka na nato paranduman sa Legazpi City Hospital. Hali ako duman ka mga nakalihis na bulan. Maray na pagkaudto dyan kay Dr. Lady Ann Serrano Tamayo and head kan Legazpi City Hospital. And then syempre, sa mga mahihigos niyang staff dyan. Maray na pagkauto kay Moto Ronda. Maray na udto po, madam. God bless. Kay Ma'am Analiza Rodriguez na nakaantabay man po ngunyan na pagkauto. Kay Kuya Louie Alvarado sabi na good noon Ma'am Angel watching from Pasay City. Kay Kuya Chad Velasco. Kuya Chad, kuy ka nahiling ka nag-abot so nag-uli sa saro katawo palibasa grabe pagka-busy. Ngani kami nga to Kuya Chad nagruluwas kung nagsain man lamang. Nakabalik na lamang Kuya Kuya Chad sa Basela. Sabi ni Kuya Chad, watching from farm. Ay Kuya, kaiwanan mo dyan di ko po alam your honor. And then kay Sir Peter De La Torre sabi na good afternoon po. Happy birthday po pala sa gabos ng sisilibarkan sa indang kumplian ng una na pagkaaldaw. Happy birthday po and advance happy birthday sa mga celebrar man kan sa indang kumplian nyo sa aga August 30. And sa Monday deklarado po yan na holiday digdi po sa bilog na probinsya kan Albay.
Iyo po ang General Simeon Ola Day. So, yan sa mga, digdi, mga heroe, bigyan ko konsiderar na hero digdi po sa probinsya kan Albay. And then sa September 2, iyo po ang ika-158 anibersaryo, birth anniversary ini ni General Simeon Arboleda Ola. Sabi duman sa istorya, Kuya John, nanabasa ko kan ako nasa elementarya sa Hekasi, si General Simeon Ola, iyo ang pinaka-ultimong general na nag-surrender po sa mga mananakop digdi po sa probinsya kan Albay. Siya so pinaka-ultimong general na nag-surrender duman sa mga mananakop na mga Amerikano. Kan panahon kan sakupon kainian Pilipinas ka mga nakalihis na taon. And kasuwa po nakauro ni VP Henry and ni Kuya Jimmy Nasalita si Alcalde Paul Chino Garcia taon-taon dyan sa munisipyo kan Ginubatan Albay. Dyan tigigibo itong sudarakaulang activity para pagkomemorar po kan aldaw kan pagkabuhay kan sa mga heroe digdi po sa probinsya kan Albay. Pupunan ni na banal na misa and then may syempre itong wreath laying dyan po sa monumento ni General Simeon Ola. And susundan po yan kan civic military parade dyan po sa munisipyo. Kaya duman sa mga duman sa, and ang tiga-expect syempre taon-taon iyan ang magiging bisita dyan sa mga opisyalis kan gobyerno, mga opisyal, and then itong sa mga kapamilya, sa mga natatadang family, alam ito so apo sa apo. And sinda sa piglalauman na mapartisipar po dyan sa aktibidad na iyan. Sa Lunes po iyan. Kaya duman sa mga nagtatrabaho sa gobyerno and then may eskwela, pribado asin pampublikong eskwelahan, wala po tabi nin eskwela iyan. Pero kami digdi sa pribado, lalo na kami digdi sa radyo, padagos po tabian sa muyang pagtrabaho and pagtaon ng serbisyo. Maray na pag-auto kay Ate Brenda Flora and then sa Ravax family dyan sa barangay Sagmin kan Legazpi and then sa Daddy's Angel kay Dr. Chris Giana. Ako po ang salong nakaibahan. Ako po si Angel Mustasa, ang sa kuyang kapartner sa Lada Teknika, si Kuya Ronald Baldo. Saga na mga tamag sarabay-sabay. Bye-bye! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado!